kalian yang belum subscribe, silahkan klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya. Karena dengan subscribe, kalian akan tahu apabila ada video terbaru dari channel ini. Subscribe itu gratis, tinggal klik aja, beres, bro. Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bargabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di Kalukah Kacang, Kabupaten Solok. Dan mudah-mudahan ado kajaran dunsanak bisa tahibur dengan adegan kamera ambo nanti handaknyo. Dan semoga dunsanak manonton kamera ambo nangko atau adegan ambo nangko sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Yo, sanak, ruponyo ado kajaran pagi, sanak. Mudah-mudahan kajaran tu kamari, sanak. Takajuik urang pagi, takajuik. Oh, lah malinteh, lah malinteh. Lah malinteh, lah malinteh. Eh, lamo malinteh ini. Dakek onda ni malinteh, nak. Ondeh. Ondeh. Ih, bayo bana sampai pagi. Cabi. Pagi lah bakaja sajo sakali. Alun ado urang malau lai lah, lah kalua sajo. Ha, lah kalua sajo. Oh, kuaik tu nah. Mak suruhnyo anjian tu sanak. Buka anjian tu. Lapeh. Lapeh lah kong tu, Cie, lo. Wah, bro, apo dah baliak? Oh, anjiang takapuang. Kajaran sanak. Ndak tantu apo anjiang, tambek anjiang apo di badiang. Taruih bawah. Taruih ka bawah. Basosoh di sanak, basosoh di kacang sanak. Basosoh di sanak, di kacang sanak. Taguan lah, betapa anjiang tu dah. Sabana basosoh. Batatai. Pindah ka lokasi siang lah sanak, yo. Ah, kuah, nan gagah kuah dipoto kuah. Pindah awak lokasi siang lai. Ah, kuah nan gagah-gagah tu nah. Bali aman, Mak Ongke. Aman. Pokok sajo, nah, siang lai. Sambia manunggu kajaran siang. Yo, dunsanak, mudah-mudahan ado kajaran siang kamari. Nah, dari pagi tadi lai basosoh sanak. Tuah, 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 tuah. Ah, kalau ado tuah kito ko semarak buru kito, yo. Yo, kalau ado tuah. Ha. Yo. Ah, tuah babaju loreng. Sadang mamacik-macik mik, yo. Ah, kalau lah ndak batuah kito lah tereng nak, urang rumah lah cari panyakik. Ah, yo. Ah, tuah. Ah, ulang lah baliak, ulang baliak. Bak kecek, bako nyo manonton lah Mak Sarambai deh, gagah Pak Sarambai den, yo kan. Ha. Bagagah Pak Sarambai den, caliak lah tuah je nyo kan. Ha. Yo. Ha. Gagah Pak Sarambai den keceknyo. Pak jo konco lamo. Yo. Batamu jo konco lamo. Nah, konyo ah. Ah, kuah. Basobok jo kawan lamo, buru di kacang. Alah kaja taranak di. Alah. Ah, itu nan paralu. Ah, sini. Yo, yo. Ah, basosoh. Yo, nah. Kueh. Ko lah mulai urang bakaja. Yo. Lah mulai lai doh lah dari tadi. Iyo. Ko nan kaja urang kini lai mah. Iyo. Ko nan lupak gadiang tu ah. Buka se lupak gadiang dari Batu Sangka ko. Ah, tu. Batu Sangka, yo. Yo, Mak, alah kaja deh, Mak. Oh, alah. Ah, dari tadi oleh makan dia. Aja sampai tingga dia di Batu Karak dia. Aja sampai tingga, aja sampai tingga. Dama baririk, aja sampai tingga. Jan sampai tingga dama baririk, kecek tuah. Yo indah nagara pamandang kacang nagari Kabupaten Solok sanak. Ah, tu lah urang bakaja di Tagalung dia. Ah, jago di ateh, yo. Nah, jago di ateh, berarti jago siko, siko ko, siap-siap siko. Ah, jago di alah. Bana banyak jajaknyo sanak. Oh. Wah, urang manunggu kajaran dari bawah, kuah. Siap-siap urang di ateh. Ah, Mak, kajaran sanak. Ah, kuah. Aku coba. Malariang kini, malariang kita ya. Kama pai kau nin? Sabalik. Ko di ateh yo lah. Ko yo lah ateh wah. Baru, baru. Oh, sas, nampak jalan gunung teh nah. Nampak urang di ateh sanak. Basosoh sanak. Eh, kayak anjing, eh. Lah rabah ko tibo lah ciek lai sanak ah. Tibo lah ciek lai. Ha. Lah rabah kajaran tibo ciek lai. Sabana banyak kajaran. Kajaran ciek lai sanak. Mudah-mudahan kandiak tu kamari sanak. Mudah-mudahan kamari kandiaknyo. Oh, ka bawah sampainyo. Inyo tanyo ati anjiang kalau di siko. Ah, lah rabah lo ciek lai. Kajaran ciek lai teh, wah. Oh, kajaran ateh ciek lai. Ngek, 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 ateh tu. Yo, dunsanak, mako barakhir pulo acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan yo, dunsanak yo. Dan diakhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.